gawe perangke mai phatna ko kabang dola nilitum isi larda pen than jalam do la bangke nilitum lam boy bu bangkali la nilitum lam klar chiping tung athegala nilitum mangbong alam po son lo la si nilitum ta sia bangke rara phanta than pachining tung dog mate kadu gawe oto ke chowek korte tumhananda chethan tung pachining tung ulotang te lai litum laso auto relia program puthak ben la nilitum all greater difu auto driver team through ben nilitum so ajai mekpi kibipon me phun me at pen kichun lo chuntang lo pusi nitum hokpon pen ning charong lo sita api asapso pene katora somate kachingki chetonte ang deng ason doko la pulote nitum tai si ning kachi oida dulo la penrat phan pachini ta intung ate pulotang te ilitum kaduga ve keve katum tami chichini akola so a program matila so jai me ki biji phan intung ta kachi sektar ni ding open lo setake ilitum program bi ili ninghang ko wai phak sitame ilitum ta koma phan lo achuki ji pulote ilitum ta komama development kemi lapen tungke kenang ji masih litungke grassroots level atungke nitungke development pana berin do chini dun de pason no theke development level pulote nitum grassroots level nitum aphanke facilities masih ave oto ko chuwek pulote nitum grassroots level an anta nitum kadugawe kaching hon honorable CM Sar Dr. Turiram Ronghang alangli akang hon kethe dung gedo kajinso kethe gedung kethe tan gedo pena jok nilto memorandum ajat tim hoi pen dam pen si request chipi dam lo conference hall on si jingki lo la pen sar nang deng pame penang pulo nang litum kadu kawe ninga klong pen so program aputhak jong si kibi putang tenike ni nang charong dun lo atheke la nang tum so program botel ke nang phan pukali lo kadu kawe aphan si akirat ta kelong ji tola sinang tum biji te binoy la simentus tamini ta por adet nang hok noy mo ni tami nang achetong nang tum akisung akiduk alam achethan kang tung alam ni nang dengpo sor ni chetong na pusi nilitum August 2 tarik seng lo hok lo amasi program tami phun me arson lo lasi langkung habe di fu langkung habe di trem holong senitum akehai respected Sar Turiram Ronghang aphan chophat pen wang lo la sinil tum hala so program ke dengan ta ahok mebik poson si chethek damlong pe ini kang sam thip pikdo athe dilitum kisung alam anta saraphan chingkilong chethanlong poson si memorandum anta nang deng pame la so nang deng pame long memorandum long nitung ka chupu ateng sar na kera pulotang te nilitum hala han lo je non ke wang ji hela September pen ke kaduga wela auto driver atumaphan consil pen si isi aprobojon munai si auto ka chunam ji atuma phana kimi auto lata de akimi auto ka chunam ji atuma phanta 50% ari hai dolo pulotang te alam auto le jong si lak thom pulotang te ilitum 1.5 lakh chithik pulote ilitum longlok lata kimi tet la so kerap ta pudam de thepik lo atheke nilitum ke maximum ladak di fuat chowe atum ke EMI agar yang se loan agar yang se nania dilar pen chingki po extra thang chini nge pen si extra halatum 1.5 lakh anan interest ki pinang na upen lahai le matha dam pulote sar na kerap ke lake ko ane ke me inin charong neng alam lo la data lelang insurance premium ta consil pen si nang ke ho hai da do pok lo la pen det kalisi permanent ahok nonata uli auto chowek tum difu si ke chowek ang silpo phas tami permanent stenan tawe pudam lo pulote lapen madu adhok tungke rest ta tung do manike bathroom manike langke jun kang tung lahai ta do setani litum akaprek a hotel bang tum long si dam nang halatum ta customer peni do son kilo dam ta sangrang asi lahai pirthi munthi dam pen so program ajai meg nitum chithik pen deng pen kaduga we nitum team hoi pen sar phancho phat pen so memoranda puthak pen sar nitum aphan nange papleng boke ake hai Dr. Turiram Ronghang phanta suri akero pajirlo kiduk atum kisung atum grassroots level tum hananta alang ya porjipi laso ningkang samthe tandolo la anda kalilang aku ahemanta utu nitum isi team che formate
already ke dotang auto association alang le tumta ke do nonta rena system sila tum ke do la pena hem anta wila lahayan ta CM kirap itum hanang pilapji la pen auto driver team atum hanta along le mate ajat sitamin nang pipu po an nang check lo lata prap jin ben pude between 1 month non la itum August lo September lo te lahai da nang fulfill po la sila so hem ki kim lahai phananta la an opportunity na pitikang lo je nang tum la so kam sitame mane contractor mane parok tol hai puki wang velo la da ke claim ji tala nang tumang bong si la da claim long po pulo tang te la ta ke claim ji phananta advance ni tum phan first running bill ta 0.5% nang pi hela pulo tang te ko ansi sari phanai ching hon header lang ma jo la hai pu thak pen ni tum abang ithik pi kedang pitikang abang ninga charong pen kemang hu nang e do dun mane misguide nang ke do pen mane aning nang ke oi ke do tum akorte driver hanla bang se pachini kang tum athege ili tum ke manili lo ma pu korte tum sitame oto ka chowe ke fa ne pen vek lo tema pu phakda pini ke vek lo mate pinna be vek veda ta the pusita ke nona kimi ke wang je tum pulote hala tum ke la so provision ateng le ni tum pachun pitikang thek la pena ke hai Dr. Honorable CM itum hanang provide tekang hormone itum fulfilli nitum pachun pitikang botel non ke wang uwi kimi mate akimi nang ke wega tum ke hubidha joy ke po sungsilo nonason parking adim ka we po elong parking dam chop chop po nuin tria bot siksak pu bharalong le hapu traffic police tum line pa clear ning la puta long le mane ke ha bojar area pasang nam pa ha local khada ke cho jor cho lang tum ta problem lahai problem ke pulotang te lake tlang ka kalam ke permanent parking a problem lo ante lahai ta isi humusya lo la sikadu ka tame bhara ke mari protini tum grassroots level tum ke ahok basic need pen chenglon tum ke sikak ke pin koisi ka hisap nang atum pensi pharo bakle ting charong atum la si ni pudaim pu bangke la so development sar nang ki pialong bangke ili kadu ka we phansi ke hang pi ili auto driver kadu ka we do ana tumsi la so facilities ke nang long tun labji pusini tum nining thepon si la an ajai mek pini tum ke deng penta asap su to muni tum ke lab si bang putema e election le thur lote opposition ado weglo person sin tum ke election ne ki thur takali opposition ta ave ahok mane korte tum inut bahani do athege ni tum ta langchari person lo la so rili long pusitame theglong le la tum phan asurit do ho bisike ong putagali la inut bahani la misguide inut bahani la wrong direction a join ni pen sabat sup chili pasai pasui person lo sitame ni tum ta ini ke do fit na ni person lo ke der lo job press meet do ta sitame ni tum ta yarni sibak inghong na mane impact chelang na ko marli ko pimai tum han impact ke wang so program a join ni pen pulosi nili tum so program ke tang mang ke 2 tarik August lo 2025 lalo amasi next arti bang itum 3 tarik bang itum tim atum an phan che hang pen si program nitum selam no je kadu kawe for example stand long dam pen itum aphan kupia reaction impact ke bang ma char dudam jemai dam hena koli pulo mane bang ke aning sigi thilo je alang le tum ki bia program anak ki me jok talai nut bahani ke pachi ho joni ku pi bosilan set arong pa dore na bang ko ano CM itum phanang kang hon hilang akola pen lahan nang ke claim pi itum churu nang ji la tum alang tum ali pukali tum kadu ka wisi ali long tun ji po dim pen anta adho tum ke mang hugdo mane misguide ki pi job army ke padu na job la puyatan itum plus point chelong da impact bang negative jibon pokali pai bhaga stenong ta positive bang se la sinili clearly ki pudaim pu bang ke pini bang ke nili tum ke emithang self defense true pen puleka ki nije tam kang tung dagali la ke nili tum mane phan lamboy bu dagali la ke nili tum openly si pulo ka du ka wiang no jeni tum ke lam clar jeni tum ke grassroots level tum auto cho ekchot pote pirthe chini lo jeni tum ke me hen no ta thek dunong ti full situation nong te bharat chumari plote ni tum ke ajo puno ma atok anu atowar puno di ma parok arong puno ni tum di to di experience ke be ka tum si ko so ma difu a condition ko so ma difu a lifestyle and tum chini la si ni tum phan non la so ja kom ki dok pok pen man e tum
udang lo pulote mo pen ke puason se opposition ta henten ban tung ke ningje je the ka ningje kam se ve thi tung ke election ni ke thur ta kali politics ta kali la sila ke to ko chuwe ka tum akisung do ana pose sara long kirap chu hang atheke ili ke solang dorat ke ruling government nong le kirap chu hang amde ko na lo ke dam ko ke lak ke dam chot ta kali itum long a cm nona son son ke do la sini pulo kirap kadu ka we ansata alang li ke ahok agi kajin soda thepik kang hona theo kiduk pupe ke plang pupe majok aphanta kaching kis tame bang hem sitame inghap ingpu sai joy pa juntun ke lake dovek lo lam tamayok phanta me alang eng pet pu ave kaduk ave sarpi sar phule damot chingkilong lapen man honman pipa me pipon lo pulotang te to non itum ningje dam lo na chethan dam lo na udam lo pulote iktuma cm koma phansi kirap rep ke dolo che thandam no pulote dopik kirap le hisap pote la bangke tum hisap tu ne deji development na puthak le dam pota lage alang ni phansi punang ko alang ya joine si development ta kedo difu abojar mate ilitum difu arong supi nang ke man ke ko ne pen lo but non pinier ni ke to flyover anda itum theglong lo la anchot kalisi ituma karpi to ke non ona difu nang lele theglong le tum ta dola sitan non di phuna theklong pa dhok do aning charong bo sonjat flyover to over bridge to la ha kini tumbe kaprek prek jam astir ajo si theklong mate thetan tan a town city jo si theklong to non itum adim long ta la hai nang do tang no to la tai si ake klar mate at least for town areas tamela tai si modernize lo everything development asai le lang dam pustame sar ke claim pen a jok si piniar ni tai tum kelong la suppose alang ni sar phan mang ke ni like churu nang kok ma nitum kaddu ka beta churu nang kok aho kalam kot ke nitum tapti bun edel la pen pulo tangte ako wang thu pola so alam klara puthak pen pulo tela kaprek atum sitame kalang munit ke iri chumum kaching don de son si dolo lake sitamela inot bang hini la nitum along asap so mis propaganda nangke do at korke tum han sitami tum inin oi athego pipot pulo te hala tum tame kachini pame pen kali deta haipo la si hala tum han tame ni tum chingki chethan chepakeng pon po atheke tum ke to chowe putu tangte dak karbi pupe parok pupe abihari benguli pupe sila ta kadu ka visi tum ka chingri si ki me pu phansin tum ke claim pon facilities matala pulo kadu ka beta long poke jola so phansin ni tum dolo adhok tum sitame ni tumbang hatum hantai ning oi e poson atheke inut bakke kichut pleb do ave pote hala tum tala songi ke ni ne ji labang kani tum chini pen sitame ni tum mayok phanta mayok party hanta kipu dam ji ave athe ni tum ke lake debate ta kali tum ke opposition ta kali athe lake ni tum development aphan kinang ji vek mati lake tum otto chu vek tum ke town along ke sila so true pen ajo ni sin tum bang piniar ni bang ke alang li tum ke rap ajo ni pen sin tum la anak kelong kulong pen se ahok che thanang pok la pen te ahok la so program puthak pulote ni tum kabor e kali bor ila solo got nang cepat duk dun ake hai sara tum tadu udam pulote alang li ke board chairman lo sar mohon tiso alang li ko ane nangge support nangge bor idun pen sita adhok inut bang hini amunit ke matha kangdai ajok pen matsi alang li hemta nili ta chijin soduk lo alang li hem pusta dolo gherau tang holason sar phantame ini misbehave ason dokok lo nasi langli sar chairman sar mohon tiso hanta nili tum na penta dia cho hang lo apologize cho hang lo nasi la an ke claim pen anta sar tum tala son anta nang putun penta me bang nang pu ili ke claim ke milong ke nang ki chu dak tum ta dolo sita ili tum bang si char silun pen rat aphan ke claim people ti tum ining cherot put pen do unang jila pen arjap thim nang ji pusila so pot uthapan pini gani tumta lam klar chipinang koklo kadu ka we phanta nililan si request lo je atheke la development apu thak posin itum ke hang pi bang ke kadu ka we phanta la ki mesenji do we kapot nangli tum an sutame manghunang ne election atru la pu la ben itum chini ne la hai pudam pulote ni tum only ka chini lo la so otto ka cho we ka purpose ko so future na secure jima la so secure ke kumalong itum ke longpo itum kelong itum mayokong tawelo itum rolling government lo itum sar honorable cm dr turiram rong ha ke hailong anwerlo
la an pen anta ni tumpa nanga cingki nanga cetan bang apor nang cipi wang plut an ke bang sar bustami alang li stami personal problem ta doji kisung doji bang ta munir mati kiso ayat stami arjulong a family ta a hemasor medam ta son kiso buta arjulong rengkulilong si lason pini gold brother pini problem do doktor pu celang bom buta arjulong an penta sar ni tumhana por nang cipi la anapot nakola an tuang bong ta facilities anda nang kritikang lab la lasini tuman ti ning ka cingsam adhok ni tumajir po tum kabuji tum dolo la tumpang itum pulu eko itum la pupulo te itum pansar la an nang ke matha plo te itum ke kupisian te ke matha halabang inu pani jone ke itum discourage donang ni itum claim pa mena atheke la so ke claim la so hormu ke muta ki wir kokji kalilo la so future dum nang joy dun ke po suppose once again CM sara phan itum kachuro kaddu ka wen itum o greater auto driver team hoi pen la sila so press meet pini kang nang ko upload ni tungke alam masih awe do pusitami ni tungke political wi putakali aja takali pun ni tungke ground zero tum auto chowe tum day to day basic need apu thaka joy ni pen anchor pon ni tungke madu phanda ke jong thai ta we chok labang ke pudam kam pielong ke han an le chutun no pine puno asabu han chutun da inti dok pacet ta do po mati dok de ta do po la sini tumbang la hai am su se kemi pon thakji am se iklai ke do pon thai mansala poti tum do phalo su nut bhani kang rikang krang ta dole to sidani tum hat tum hanta na bu be welcome chingki pa me la si munira tum ke pini le aning thi ta pina so aning chiro aning kang sa muni tum ke do potema se hala tum hanta ni tum che than chapa keng kon po am so se ni tum iklai ke do thagi phansi duga we phanta chuning rilo pini la so press meet amoto agenda ke la anvelo je ni tum ke lam klar je la so a program ki bi ke individually phan kali la ke all for those who are driving a auto rickshaw in Difu permanently for to secure about a future la phansi ni tum ke claim pida pot nang ke cerap dun kachung duk kachu hang pe nang ke deng that respect that once again thank you so much sir Dr. Turiram Ronghang. And thank you for corporate sir board chairman Mohan Tiso that really they are support us and grand success we are done